Pak Bejo. Iya Pak Budi. Emang kalau orang ngorok itu salah ya? Ya enggak lah Pak Budi, itu kan wajar. Lah, kemarin saya ngorok dimarahin sama orang-orang. Kenapa kok dimarahin Pak? Iya, kemarin saya ngorok di mobil, orang-orang langsung marah-marah ke saya. Kok bisa Pak? Ya itu Pak Bejo, saya kan yang nyetir. Hehehe. Pak Budi,